mul on selleks tähtis jutt. See plaan tuleb avalikustada. Aastavahetuse saade on suurepärane koht, kus seda teha. Vahetult enne presidendi kõnet. Uus president on... Shhh! Aga tahad, ma ütlen sulle, kes sinu uus president võiks olla? Hea meelele ka laseks oma valimissedeli sinu valimiskasti, kuule, kui sa aru saad, mis ma mõtlen, wink, wink. Kuule, erakonna tagatubades on... Aga tahad, ma ütlen sulle, mis sinu tagatubades võiks toimuda? Peaks seal sinuga natuke koalitsiooni kõnelusi. Just, koalitsioonilepingus on salajane punkt. Mis... Sa tahad, et see oleks salajane? Okei, okay, see võib olla salajane. Top secret, no. Fuck, sul on nii ilusad silmad. Ma lihtsalt upun su silmades, ma ujun seal. 50 meetrit vabas tehnikas, ma sõidan kohale mootor paadiga. Saad aru, see plaan tuleb paljastada. Sa tahad, et ma ennast paljastaksin? Okei, okay, hea meelega, aga siis anna mulle Siimu number, et ma saaks ta käest küsida, kas Kaja võib täna natuke kauemaks õue mängima. Hallo, Siim. Telekas sa paistad palju, palju targem. Tšau, Kaja! No, jõud siiasti. No, tšau, Mariliis. Fuck, Mariliis, sul on ilusad silmad. Ma lihtsalt upun su silmas. Ujun seal 50 meetrit vabast tehnikast. Mariliis, tähendab, Kaja, fuck, sul on... Ei, tähendab!